What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. What's up, what's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo jo den, yo, tantunyo, yo, di Oktrison Channel. Yang kini ko mungkin takariang yang part yang katujuah. Bintang tamu den adalah seorang pemuda eksekutif muda lah gitu. Penjual parfum atau pengisi parfum. Sia namo dah? Iqbal. Dengan Iqbal. Sebelum den mulai, den jalen ota kalian ko adalah ota yang tanpa ado makanan, rokok, dan segala-galanya gitu. Oke, kini wak mulai yo, Bang. Yap. Uda lah nak, namonyo awak di Minang yo. Uda lah kita. Yo. Uda kan eksekutif muda, penjual parfum isi ulang gitu kan. Yo. Apo sih keluhan Uda di saat kondisi sekarang ini? Yo, model tu lah, dah banyak ari langah awak kini, banyak ari manu urang, paso awak main game, awak main lai. Mun nak cari karajoan dari urang lah paso ndak ado. Urang nan lalu lah iyo, urang kini banyak di rumah. Mungkin di keadaan lah, mungkin yang keadaan lah masuak model tu, yo kan? Awak ndak ado bisa mampu untuk keadaan. Yo, memang keadaan tu model tu. Yo. Yo, model tu lah. Bisa tu jauah turun, biaso turun. Bisa jauah turun lah ka bawah. Ado nan biaso turun, bisa tu. Itulah, itulah keadaan. Yo, model tu, yo. Kita kan samo-samo berusaha lah gitu. Mungkin pertanyaan yang kaduo yo. Pertanyaan yang kaduo, kalau misalnyo urang, kan urang kabanyakan di rumah ini, pengen nyo bali parfum, baa caronyo supayo aman gitu. Ndak masalah mungkin, mungkin bagi urang tu bisa juo kalua manggunakan masker, yo, atau manggunakan helm, atau baa lah, gitu. Mungkin, manggunakan masker, helm, gitu. Iyo, bisa lah urang tu manggunakan itu. Oh, jadi ado risiko kok tibo pulang, mandi nyo baliak, yo kan, barasiah-barasiah atau pakainyo parfum dari surang. Yo, kalau jadi inyo di rumah. Itu labiah lamak deh, labiah lamak deh, yo kan. Yo, jadi kalau apo kan, sabanta, kalua tu kan sabanta, yo, pakai masker gitu, yo, bali parfum, siap bali parfum gitu kan. Tibo rumah mandi liak. Yo. Mandi, barasiahan, cuci tangan gitu, sadonyo gitu kan, supayo siap mandi tu, biko awak kan bisa lo pakai parfum, harum, lamak di rumah tu, dinyo lamak. Sudah tu baru lamak dinyo awak di rumah, stay di rumah, tu lah harum-harum, manga, atau nonton YouTube, atau nonton takariang. Dah, yo, dah. Oke. Nonton takariang tu di rumah, eh? Iyo. Nonton, oh, takariang, yo, memang takariang, yo lah. Sebelumnyo Uda lah ado karyawan? Sebelumnyo lai. Ya. Keadaan model kini, ya, istirahat dulu. Nah, gaji nak urang begitu kan? Ya, ya. Omset sudah menurun, ya, dah? Omset menurun, nah, istirahat dulu. Ya, dan mudah-mudahan capek reda lah kondisi yang model ko, ya, dah. Supayo omset bisa naiak baliak, yo. Omset baliak, kan. Urang ge karayo. Yo, urang karayo, oke, kan, gitu. Paso karayo, gitu kan. Yo. Juo ado kan bali baju rayo, gitu kan. Bali baju rayo, gitu kan. Oke, dah. Kini ko wak alihkan pertanyaan dari yang kondisi yang tadi tu, ndak usahlah kondisi corona atau apa gitu kan, wak alihkan pembicaraan topik yang lain gitu. Yo. Wak tuka topik, awak pengen, soalnyo awak bangga gitu lah, caliak anak mudo yang bisa buka usaho surang gitu kan. Ya, seperti Uda gitu kan. Ya. Ya, bisa ado pola pikir Uda tu mantap gitu untuk membuka itu. Jadi, awalnyo iko berdiri, ya, Uda mendirikan, Uda mambuka iko pertamo kali di tahun bara tu? Awak buka dulu tahun 2015. 2015, ini 2000, Ini lah 2020. Ya, ini lah 2020, alhamdulillah, lah 5 tahun bajalan. Ya, 5 tahun bajalan parfum ko. Ya, alhamdulillah lah. Rezeki lah hidup. Oh ya, pertanyaan selanjutnya lah. Baa dek sempat ado pemikiran Uda untuk membuka parfum ko gitu? Apo sih tujuan Uda? Itu iyo ado pangana awak untuk buka usaho ni lah, nah. Iya. Selain umua awak ndak mudo, umua awak nantinyo ka batambah, ka rumah tanggo. Jak dari mudo ko mulai usaho. Yo, awak tu harus paralu ado usaho, harus ado kejelasan. Nanti kalau lah dapek jodoh, jodoh bawa ka magiah anak urang makan. Jak dari kini awak mulai usaho kan. Selagi umua mudo, jalani. Apo pun itu usaho, jalani. Jan pernah takuik, ya. Jan pernah takuik apo pun usaho itu. Ya, soalnyo kalau awak buka usaho tu, awak surang bosnyo gitu. Ah, iya, awak surang bosnyo. Awak karyawan, awak bosnyo. Ya, awak sado, ya kan? Itu intinyo untuk masa depan lah, ya. Intinyo untuk masa depan awak juo. Ya, karena iduik ndak untuk hari kini je deh. Nah, untuk kini tu, iduik salamonyo. Ya. Jadi, ya, otomatis ya harus ado pegangan untuk iduik awak lah situ. Ya. Karena baa ka baa yo, ndak ka mungkin doh iduik ko karena cinta deh, ndak bisa doh gitu. Awak emang harus ado usaho, harus memang ado penghasilan untuk keluarga bisuak gitu. Keluarga awak nanti, untuk masa depan awak, ya, ya. Untuk masa depan. Itu jawaban yang paling mantap nah, ya. Pertanyaan yang selanjutnya, ya, dah. Bisa ndak Uda agiah motivasi untuk anak-anak mudo supayo bisa model Uda gitu, supayo ndak takuik nyo buka usaho gitu? Motivasinyo dek awak iko sajo dah. Ya. Untuk anak mudo yang suko-suko nongkrong, duduak ndak jaleh, ngumpul-ngumpul ndak jaleh jo kawan-kawan, carilah karajo, usaho, atau apo pun, yang penting ado penghasilan. Ndak paralu duduak-duduak ndak jaleh model tu. Awak yang ka rugi awak juo. Carilah karajo nan jaleh, nan kalau ado modal, buka usaho. Buka usaho takuik, ndak paralu takuik. Yang penting barani dulu, bagak dulu buka usaho. Rasaki atau indak, itu urusan nanti. Yang penting awak buka dulu. Rasaki lah diatur. Ndak usah takuik, indak maju. Pikian ka muko, pikian ka ateh. Iyo, intinyo jan pernah takuik untuk buka usaho, jan pernah takuik untuk buka usaho. Rasaki tu awak ndak pernah tahu, yang penting mulai se dulu. Jan dipikian resiko dulu, yang penting mulai dulu. Itu sangat bagus lah. Boleh daripado nongkrong-nongkrong ndak jaleh gitu kan. Umua batambah je, ya, kan. Pertanyaan awak yang selanjutnyo, kalau misalnyo urang isi ulang di siko, apo kelebihannyo di siko kan? Isi ulang di siko kan? Isi ulang di siko dah, yo. Dek awak, awak kualitas nomor satu dek awak. Kualitas nomor satu. Ketahanan, insya Allah, nomor satu. Ya. Insya Allah awet dek awak. Awak perbandingannyo perbandingan rancak dek awak. Ya, perbandingan, ya. Awak soalnyo pernah lo maisi parfum di siko, sakali semprot tu tahan sampai ari yo, baunyo tanpa disemprot baliak gitu. Ya memang mantap lah gitu. Ya. Dan di awak, untuak ado bonus di awak di siko. Untuak 10 kali isi, gratis awak ciek saboto. Apo pun boto nan awak isi tadi. Oh, berarti, ya, berarti kalau misalnyo urang isi ulang siko lah sampai 10 kali isi ulang, berarti nyo gratis Gratis saboto, ya, sakali isi. Sakali isi ulang. Misalnyo kok boto 30 mili, gratis boto 30 mili. Ya, oh, itu ya. Emangnyo apo sih dah, misalnyo urang pengen isi parfum, tapi ndak tahu nyo doh, dari ma sampai Uda kini ko ndak tahu nyo doh, di ma, jelaskan alamatnyo. Alamat awak di Jalan Sudirman, Balai Baru, Koto Nan Gadang, Payakumbuah, Payakumbuah Utara, sekitar 500 meter dari Simpang Benteng, atau 700 meter dari Ramayana Payakumbuah. Oh, otomatis apo tu, Mai, lah, di Koto Nan Gadang, Balai Baru, ya, Balai Baru di Koto Nan Gadang, Payakumbuah Utara, Jalan Jenderal Sudirman, gitu. Ya. Ndak jauah dari Simpang Benteng tu, ya. Ya. Namo kadainyo lah? Shadow parfum. Ah, tu untuak dunsanak yang taragak di Sigulang, yo, ragu lai manenggang gitu kan. Ya. Kuik datang se ka Shadow, Shadow parfum. Shadow, Shadow kan. Shadow parfum. Ah, tu. Yang disabuik mental tu, awak melibet ketika agak payah untuak ngecek bahasa Inggris mungkin nampaknyo. Ah, dan ya, kata ragaknyo tu sanak, langsuang se datang ka toko parfum tu, isi ulang harago. Manenggang, ya, harago ndak maha, harago manenggang. Kualitas wak rancak. Kualitas rancak, harago manenggang. Kalau pengen, datang se langsuang. Datang se ka kadai tu. Alamaik. Ka alamaik tu langsuang, ya. Pertanyaan selanjutnya lah, itu lah. Apo sih produk yang unggul di parfum isi ulang itu lah? Kalau yang unggul dek awak lai banyak. Yang pertamo, Baccarat. Baccarat, ketahannyo dijamin, awet. Dijamin, awet gitu. Produknyo rancak, wanginyo lamak. Untuak anak mudo rancak bana, untuak cewek cowok. Ya. Oh, kalau misalnyo cewek tabao parfum tu, oh, ya, langsuang mandakek. Ah, langsuang, oh, mandakek cewek tu awak, jadi, ya, kalau awak pamakai Baccarat. Jadi ado Bulgari Aqua, Bulgari Extreme, ado kan lecek, ya. Nabila Slavina pun ado. Ya. Cristiano Ronaldo pun ado. Ado namo-namo artis ado. Ado namo parfum tu, ya. Shadow aja. Shadow-nyo dari A sampai Z ado. Ya. Insya Allah ado, awak ado. Ya, berbagai produk unggul lah di siko bisa dibilang, ya. Ya. Ah, oke, mantap. Pelayanannyo juga mantap lo gitu, sopan gitu, mantap lah. Kalau lah langganan tu bisa ajo ngecek-ngecek juga tu biko gitu. Ya. Yo, kalau misalnyo ragu jo alamat yang tadi, biko nomor WA-nyo ado siko, cukuik DM se biko, ya. Ko den pampangan WA-nyo di siko, biko. Ko DM se dunsanak Shadow, ka Shadow. Atau bisa di WA. Ya, di WA biko ado. Pesan, urang online pun bisa. Kami ado Instagram. Mungkin iko pertanyaan yang terakhir yo, dunsanak, ka Uda ko, gitu. Dulu waktu Uda awal-awal ka mambukak iko ko, ado kendala ndak? Kalau untuak kendala, itu lah, pasti ado. Kemudian, awak nyo buka usaho, ya kan. Untuak biaya pertamo dek awak, yo awak usaho awak dulu, karajo awak surang dulu. Awak saketek banyak jo modal awak, kalau kurangnyo, yo tapaso awak cari, ya kan. Cari pinjaman. Insya Allah, ado se jalannyo. Tapi se ado jalannyo, tapi se ado rasaki. Buka se ado usaho. Ya, yang penting niat, ya. Yang penting niat dari hati awak lai, untuk usaho, untuk punyo usaho, jadi. Jadi, istilahnyo, kegigihan lah, yo, ya. Memang nekat tu paralu juo, yo, nekat diimbangi dengan pola pikir awak, yo, gitu. Nah, yang kaduo, yo, memang harus usaho bana, pengen buka iko, yo, harus usaho, yo, bana usaho awak. Kalau ndak usaho, ndak ka tabuka, oke? Yo, ndak ka tabuka doh, jan dipikian hal yang lain, oh, misalnyo awak buka iko, bara iko, kalau misalnyo apo, dia ndak rugi, dia ndak rugi, wah, gitu. Jan buang pemikiran yang model itu, yang penting buka aja dulu. Untuak modal awal pasti ado jalannyo, pasti ado rasaki. Itulah aponyo. Dan mungkin sekian yang Kota Kariang yang gini ko lah. Awak bangga dengan pola pikiran awak Uda masih mudo gitu kan. Lah bisa buka usaho model yang gini ko gitu kan. Dan yang terakhir ko, cubo Uda promo lo channel awak gitu kan. Untuak dunsanak kasadonyo. Untuak sanak-sanak kasadonyo, jan lupo subscribe channel, apo tu, Cak? Ko dah. Oh, Ok Trison, Ok Trison Channel. Ah, tu apo tu, nah? Di-share ka kawan-kawan sanak. Ya. Di, Ya, di-share lah pokoknyo ka kawan sanak. Sia kawan-kawan sanak urang awak, nan pokoknyo pun urang awak, share. Tonton video sampai abih, rasuah. Pasti ado motivasi nan rancak untuak sanak sadonyo. Yo, oke lah dunsanak, yo, untuak yang nonton, yo, jan lupo subscribe, like, dan komen di bawah komentar tu. Khususnyo bisuak lai ado pengusaha atau youtuber atau itu, den butuh komen untuak di bawahnyo gitu. Dan untuak kini cukuik yo, dan Makasih banyak lah nonton video den ko. Kita ketemu di lain waktu, yo. Makasih banyak dah. Samo-samo dah. Lah jadi bintang tamu den hari kini ko. Iyolah. Nah, kita ketemu di lain waktu. Oke, thank you.